Ok, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj, kuv cia siab tias peb txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau rau nej cov tuaj caum kuv tuaj mloog kuv los ib qho kev kawm thiab kev paub kom nej paub thiab to taub txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv dab Yexus, thiab kom nej paub thiab to taub txog tsoom tshawj thiab cov saub tshawj lawv lub niam tswv yim los haub los ntxias los dag sawv daws, es kom sawv daws tig no rov los mus tawm tsam kwv tawm tsam tij, tawm tsam neej tawm tsam tsav, rov qab los mus tawm tsam yus haiv neeg es los ua ib co teeb meem ntxhov quas niab rau saum Hmoob txoj kev ua neej ntawd. Mas yog li no thaum nej to taub txog txoj kev ntseeg no lawm ces nej thiaj yuav paub hais tias puas tsim nyog nej mus ntseeg lawv es nej rov qab los tawm tsam nej cov tib neeg zoo li no no na yom. Mas qhov uas ua rau peb Hmoob muaj cov teeb meem no ua ntu zus txij thaum cov kwv tij Hmoob no mus ntseeg txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no los tau xya yim caum lub xyoo no los yeej vim yog peb tsis to taub thiab peb tsis paub tias txoj kev ntseeg no zoo li cas, ces peb xav hais tias qhov ntawd yog qhov tseeb no ces thaum peb mus ntseeg lawm ces peb txawm los mus ua raws txoj kev ntseeg ntawd txwv rau peb. Tiam sis qhov tseeb mas peb tsis to taub thiab tsis paub tias yog peb raug dag raug haub raug ntxias xwb no na yom. Mas yog li ntawd nej tus puav kuj tau sau ntawv rau kuv hais tias xav kom kuv tuaj tham kom ntau ntau rau peb tsoom kwv tij Hmoob mloog, tab sis kuv kuj tsis muaj sij hawm thiab ces kuv kuj yuav los mus tham tsis tau ntau raws lub siab nyiam ntawd. Mas nyob rau daim video no kuv yuav rov tuaj tham qhia rau nej tias tus dab Yahweh uas Meskas muab hu ua God, ho Hmoob muab hu ua Vajtswv no, nws tsis yog ib tug Vajtswv uas yog tswv ntuj tswv teb raws li Hmoob hais ntawd, tiam sis nws tsuas yog ib tug dab tim tswv haiv ntawm lawv haiv neeg Yixalayees xwb no na. Mas tus dab Yahweh no nws tsuas yog ib tug dab uas lawv hu tias tribal god, los yog tias ib tug dab ntawm ib haiv neeg xwb. Qhov no nws yeej hais meej meej nyob rau phau Bible qub los yog tias phau Hebrew Bible ntawd li ntawd. Mas lo lus Meskas hu ua tribe no mas nws tsuas yog ib haiv neeg xwb. Xws li nej pheej hnov hais tias cov Hmoob muab hais tias yog 12 xeem ntawm cov neeg Yixalayees no na yom. No, tsis yog 12 xeem na. Lawv hu tias the 12 tribe no txhais tau tias yog 12 haiv neeg na. Tiam sis Hmoob lam muab tej no coj los mus txhab txhais kom raws Hmoob txoj kev to taub uas yog Hmoob ua neej es Hmoob muaj xeem ntawd ces Hmoob txawm tias yog 12 xeem, tab sis nws tsis yog 12 xeem, nws yog 12 tribe uas nws yog 12 haiv neeg no na. Ib yam li cov qhab nyob rau lub teb chaws Amelikas no, ib tribe no mas nws yog nws ib haiv neeg lawm, nws tsis yog ib xeem neeg no na. Ces yog li no tus God los yog tias tus Yahweh, tus dab Vajtswv no nws tsuas yog ib tug tribal god rau ntawm haiv neeg Yixalayees xwb. Nws tsis yog ib tug tswv ntuj tswv teb rau lub niag qab ntuj khoob lug no raws li cov tsoom tshawj muab awm ntawd no na. Tsuas yog tom qab no thaum tsoom tshawj los mus txua lawv txoj kev ntseeg no ces lawv txawm muab nws hloov los ua ib niag dab uas yog tus tswv ntuj tswv teb rau lub qab ntuj khoob lug no xwb. Tab sis raws li hauv phau Bible nyob rau hauv cov neeg Yixalayees ntawd mas nws tsuas yog lawv tus Vajtswv xwb os, nws tsis yog leej twg tus Vajtswv li na. Vim tias niag dab Yahweh no nws yeej hais meej meej nyob rau hauv phau Bible qub no hais tias, I will be your God and you will be my people no na. Txhais tau tias kuv yuav yog nej tus dab tim tswv haiv, ho nej yuav yog kuv cov neeg no. Cov nqi Vaj Lug Kub no mas nws hais ntau li ntau nyob rau hauv phau Bible qub ntawd. Tsis tas li ntawd cov kev cai uas Mauxes muab rau cov neeg Yixalayees ntawd los nws tsis yog ib co kev cai uas lawv yuav muab ntaus nqi hais tias nws yog cov kev cai rau tag nrho tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no los yog tias rau lub niag qab ntuj khoob lug no na. Lawv hu ua tias Mauxes cov kev cai no xwb na. Ces cov kev cai no mas nws tsuas yog hais thiab muab cob coos kiag rau cov neeg Yixalayees xwb, nws tsis tau muab cob coos rau txhua txhua haiv neeg nyob rau lub ntiaj teb no. Qhov no kom nej nkag siab meej meej li ntawd. Mas tej zaum nej yuav hnov cov kwv tij Hmoob uas mus qaug rau txoj kev ntseeg no los hais rau nej tias, ub, Txawj Kawm dag, vim tias nyob rau tom chiv keeb nws twb hais tias nws yog tus tswv ntuj tswv teb uas los mus tsim lub qab ntuj khoob lug no thiab los mus tsim ib puas tsav yam nyob rau lub qab ntuj khoob lug no. Tsis tas li ntawd nws yeej hais ntau ntau nyob rau phau Bible hais tias nws yog tus tswv rau lub qab ntuj khoob lug thiab nws yog tus tsim ib puas tsav yam, dua ntawm nws lawm mas yeej tsis muaj lwm leej lwm tus li lawm no no. Tab sis nej tsis txhob mus qaug thiab mus yuam kev rau cov kwv tij Hmoob mus ntseeg no los yog tias cov saub uas lawv los mus dag nej li no na. Txawm yog nyob kiag rau phau Bible los nws yeej hais tias nyob rau tim lawv daim av Palestine uas phau Bible hais no mas cov neeg tid nyias yeej muaj nyias ib tug tim tswv li no tuaj thiab os. Dua li ntawd lawm nyob rau sab Europe no mas cov neeg Greek, cov neeg Egypt los mus rau ntau ntau haiv neeg mas lawv yeej muaj lawv ib tug dab tim tswv haiv uas nws los mus hais tias nws yog tus tsim ntuj tsim teb thiab no na. Mas txawm yog peb Hmoob kiag los peb yeej muaj peb ib tug hais tias tus ntawd yog tus tswv ntuj uas los mus tsim ntuj tsim teb. Ho cov nyuag qhab nyob daim Amelikas no los lawv yeej muaj lawv ib co hais tias yog lawv tus tswv los mus tsim ntuj tsim teb thiab no na. Mas qhov hais tias niag dab Yahweh no yog tus los mus tsim ntuj tsim teb no mas nws tsuas yog lawv khav los qhuas lawv tus dab ntawd kom lawv tau koob tau npe, kom lawv tau suab, kom lawv tau meej mom, kom lawv tau siv lawv tus dab no los tuav lawv lub meej mom los caij tsuj thiab txhawb nqa lawv caj lawv ces li kuv hais rau nej ntawd nkaus xwb na. Mas ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no ces yog koj yug los rau haiv neeg twg ces koj yeej muaj ib txoj dab neeg hais hais tias tus tsim ntuj tsim teb ntawd yog leej twg no na. Mas thaum peb los mus tshoj ntsuas niag dab Yahweh no tus cwj pwm no mas peb pom tau hais tias niag dab Yahweh no tus cwj pwm tsis yog ib tug cwj pwm uas yog tus tswv ntuj tswv teb, yog ib tug vaj tswv rau lub qab ntuj khoob lug no, tab sis nws yog ib tug tribal god, ib tug dab tis tswv haiv ntawm ib haiv neeg xwb, uas nws cov cwj pwm mas tsuas muaj zoo li nram qab no xwb. Xws li nyob rau phau Deuteronomy chapter 7 nqe 5 thiab chapter 12 nqe 3 mas niag dab Yahweh no tseem hais rau cov neeg Yixalayees kom lawv yuav tsum los muab lwm haiv neeg lawv tej thaj teev dab teev qhua ntawd tsoo pov tseg, los muab lawv tej ncej zeb uas lawv teev txog lawv tej dab qhua ntawd tsoo pov tseg, los muab cov ncej uas lawv los mus teev txog tus dab Asherah ntawd hlawv pov tseg, los muab tej duab uas lawv kos txog lawv tej dab lawv teev hawm ntawd rhuav tshem thiab tsoo pov tseg, thiab los mus rhuav tshem thiab tsoo kom tag cov dab uas luag lwm haiv neeg teev tiam nyob rau daim av ntawd no yom. Mas cov lus hais los mus rhuav tshem lwm haiv neeg cov kev dab kev qhua no mas nws hais ntau heev nyob rau phau Bible qub no, nws tsis yog nyob rau phau Deuteronomy no xwb. Dua li lawm nyob rau phau Deuteronomy no thiab chapter 20 nqe 16 txog 18 mas niag dab Yahweh no tseem los xaj cov neeg Yixalayees kom lawv yuav tsum los mus tua cov Hittites, cov Amorites, cov Canaanite, cov Perizzite, cov Hivite thiab cov Jebusite nyob rau daim av Kanaan ntawd kom tuag tu noob kom tag nrho huv tib si no. Nyob rau phau 1 Xamuyees chapter 15 nqe 3 mas niag dab Yahweh no tseem tau los mus xaj cov neeg Yixalayees no kom lawv yuav tsum muab tag nrho cov txiv neej, cov poj niam, cov me nyuam, cov me nyuam mos ab nrog rau tej tsiaj txhu xws li tej nyuj, tej yaj, cov camel thiab cov donkey uas yog cov nees ntawd tua pov tseg kom tag tib si, kom tsis txhob tseg ib qho hlo li no na yom. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau phau Numbers chapter 31 nqe 17 txog 18 mas niag yawg Mauxes tseem tau hais rau cov Yixalayees kom lawv mus muab cov Midianite tua kom tuag tu noob kom tas loj xov, tua tej txiv neej tej poj niam tej me nyuam yaus, tsuas yog tseg cov ntxhais nkauj xwb uas tsis tau nrog txiv neej pw ntawd rau lawv xwb no na. Mas cov lus hais kom mus tshub mus tsim txom thiab tua lwm haiv neeg kom tuag tu noob li no mas nws hais ntau ntau nyob rau tom phau Bible qub ntawd. Cov no yog ib co tswv yim qia dub, ib co tswv yim siab me siab nqaim, ib co tswv yim xam khib, ib co tswv yim ntshai uas tsam luag lwm leej lwm tus lwm pab lwm pawg ho yeej koj. Cov tswv yim no yog ib co tswv yim ntawm cov tribal society, ntawm cov tib neeg uas nws txoj kev ua neeg ces nws tseem ua neeg rau nws haiv neeg xwb, nws tsis tau kam mus ua neeg koom rau lwm pab lwm pawg neeg no na. Mas yog li no puag txheej thaum ub ntawd mas tib neeg ces yeej favor los yog tias yeej nyiam mus rau lub tribal society li no. Ces yog li no lawv cov dab los mus tua lawv cov haiv neeg los puav leej yog tib co tribal god li no nkaus xwb. Nws tsis tau yog ib co society, ib co kev ua neej uas peb hu tias civilized society li noob neej peb muaj niaj hnub nim no. Mas yog li no tus dab Yahweh no nws thiaj nyob rau qhov tribal god no xwb, yeej vim nws cov neeg los yog tib co tribal society xwb no na. Tej no cov neeg uas los mus tsim txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus lawv yeej paub, cov church father los lawv yeej paub zoo zoo hais tias nws yog li ntawd. Yog li no thaum lawv tsim txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no ces lawv thiaj muab tus Vajtswv no hloov los ua tus Vajtswv ntuj Vajtswv teb rau tag nrho txhua haiv neeg nkaus xwb. Tab sis nyob rau hauv haiv neeg Yixalayees txoj kev ntseeg uas yog Judaism ntawd mas lawv niag dab Yahweh no tsis tau hais kom leej twg muab nws hloov los mus ua tus tswv ntuj tswv teb rau tag nrho txhua txhua haiv neeg nyob rau lub ntiaj teb no no na. Dua li ntawm qhov uas niag dab Yahweh no los cob qhia kom cov neeg Yixalayees no mus muab lwm haiv neeg lwm pab lwm pawg neeg tua kom tuag tu noob, mus muab luag tej kev cai dab qhuas rhuav tshem kom tag ntawd lawm mas nws tseem los muab poj niam tso tsis tseem ceeb thiab los nyob qab tswj fwm ntawm txiv neej nkaus xwb no na. Xws li nyob rau phau Leviticus tshooj 12 nqe 1 txog nqe 7 uas nws hais txog poj niam yug me nyuam no mas nws hais tias tus poj niam uas yug tau ib tug tub no ces nws yuav tsis dawb huv mus txog li xya hnub, tib yam nkaus li poj niam coj khaub ncaws es tsis dawb huv xya hnub ntawd. Mas tus poj niam no yuav tsum tau tos txog 33 hnub mam mus ntxuav kev dawb huv. Tiam sis yog hais tias poj niam yug tau ib tug ntxhais no ces tus poj niam ntawd yuav tsis dawb huv mus txog li 14 hnub uas nws yog ob npaug ntawm tus tub, thiab nws yuav tau tos kom txog 66 hnub uas yog ob npaug li tus tub nws mam mus ua tau kev ntxuav kom nws dawb huv no na. Mas nyob rau lub sij hawm uas nws tsis dawb huv thiab nws tsis tau mus ua kev ntxuav dawb huv no mas nws yuav tsum kov tsis tau tej yam uas nws muaj kev cuam tshuam rau saum kev cai dab qhuas los yog tias kab lig kev cai ntawd hlo li. Mas tej no mas twb tsis yog tias saib cov ntxhais tsis muaj nqis npaum cov tub xwb, tab sis tseem los mus saib txoj kev uas los mus nyob rau ntawm txoj kev tsis dawb huv ntawm kev tau tub tau ki ntawd mas tsis muaj kev ncaj ncees rau tus ntxhais kom sib txig sib luag ib yam nkaus li tus tub no na. Dua li ntawd lawm nyob rau phau Deuteronomy chapter 22 nqe 13 mus txog nqe 21 mas nws los mus hais tias cov ntxhais uas mus yuav txiv ntawd mas yuav tsum yog ib co nkauj xwb uas tsis tau nrog txiv neej pw hlo li. Yog tias tus ntxhais twg nws mus yuav txiv es nws twb tau nrog txiv neej pw, nws tsis dawb huv lawm ces lawv yuav xuas pob zeb ntaus kom tuag no na. Qhov no los nws yog txoj kev tsis ncaj ncees rau cov ntxhais, yeej vim hais tias cov ntxhais mas nws kom ua li ntawd, tab sis cov tub no ces nws ho tsis hais ib los hais tias kom cov tub ntawd yuav tsum dawb huv thiab yuav tsum tsis tau nrog ib tug ntxhais twg pw kiag thiab no. Nyob rau hauv phau Exodus chapter 20 nqe 17 nws hais tias kom koj yuav tsum tsis txhob mus ntshaw ntshaw koj tej neeg uas nyob ib ncig koj ntawd lawv tej vaj tej tsev, lawv tej poj niam, lawv tej tub mab tub qhe, lawv tej tsiaj tej txhu xws li tej nyuj thiab tej nees ntawd los yog ib yam dab tsi yog ntiag tug ntawm lawv ntawm no. Qhov no qhia tau tias niag dab Yahweh no nws muab poj niam coj los mus tso zoo tib yam nkaus li tej tsiaj tej txhu, tej vaj tej tse thiab tej khoom xwb, uas yog poj niam lub meej mom thiab qhov txiaj ntsim ces nws tsuas zoo ib yam li tej ntawd xwb. Nyob rau phau Deuteronomy chapter 22 nqe 28 txog 29 mas nws tseem hais tias, yog hais tias ib tug txiv neej tau ntsib ib tug ntxhais dawb huv uas tsis tau muaj leej twg qhaib es nws tau muab tus ntxhais ntawd mos mas nws yuav tsum them txog 50 daim nyiaj, uas tsis yog cov nyiaj ntawv na, yog cov nyiaj dawb no, nyiaj choj na, thiab nws yuav tsum yuav tus ntxhais ntawd ua nws tus poj niam rau qhov nws tau rhuav tshem tus ntxhais ntawd. Thiab yog tias nws txawm muaj txoj sia nyob no mas nws yuav tsum tsis nrauj tau tus poj niam ntawd hlo li no lauj. Qhov no los nws yog ib tug cwj pwm uas lawv cia li yuam tus ntxhais no los mus yuav tus neeg muab nws mos deev ntawd uas nws tsis muaj kev ncaj ncees rau tus ntxhais no thiab no na yom. Nyob rau phau Jeremiah chapter 8 nqe 10, niag dab Yahweh hais tias nws yuav muab cov txiv neej ntawd cov poj niam mus rau lwm cov txiv neej thiab yuav muab lawv cov liaj teb mus rau lwm tus tswv no. Qhov no los yeej zoo tib yam nkaus li ntawd, poj niam ces raug dab Yahweh muab ntaus nqi zoo li tej liaj tej teb tej khoom ntawd nkaus xwb thiab. Nyob rau phau Numbers tshooj 27 nqe 1 txog nqe 11, tshooj 36 nqe 1 txog nqe 12, thiab phau Joshua tshooj 17 nqe 3 txog nqe 6 ntawd mas cov ntxhais tsis muaj txoj cai los mus txais tej qub txeeg qub teg ntawm tej niam tej txiv. Ho nyob rau hauv tsoom tshawj phau Bible uas yog phau 1 Corinthians chapter 14 nqe 34 txog 35 ntawd mas nws hais tias, poj niam yuav tsum nyob ntsiag to hauv tshawj xwb, lawv tsis muaj txoj cai los hais lus, lawv tsum nyob qab tswj hwm raws txoj cai hais xwb. Yog hais tias lawv xav hais dab tsi lawv yuav tsum nug lawv tej txiv tom vaj tom tsev, rau qhov nws yog ib qho poob ntsej muag rau poj niam los hais lus nyob rau hauv church. Nyob rau phau 1 Timothy tshooj 2 nqe 11 txog 12 mas nws hais tias, ib tug poj niam yuav tsum xyaum nyob ntsiag to thiab nyob qab tswj hwm xwb. Kuv tsis tso cai rau ib tug poj niam los qhia thiab los muaj lub hwj chim siab tshaj rau saum ib tug txiv neej, nws yuav tsum nyob ntsiag to no na yom. Hauv phau Ephesians chapter 5 nqe 22 nws tseem hais tias, cov niam yuav tsum muab lawv tus kheej coj los mus tso nyob rau qab tswj hwm ntawm lawv cov txiv tib yam nkaus li lawv tso rau tus Tswv no na. Mas cov nqi Vaj Lug Kub no tsis hais cov nyob rau tom Vaj Lug Kub qub lossis cov nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub tshiab no, puav leej muab poj niam coj los mus tso zoo ib yam li second class citizen uas nws yog saib poj niam qis tshaj txiv neej ntawd. Tej no los puav leej yog cov tswv yim ntawm cov society, cov kev ua neeg ntawm cov neeg uas tseem nyob rau lub neej uas yog tribal society li kuv hais ntawd. Mas txoj kev ua neej ntawm noob neej nyob rau lub ntiaj teb no ces yog thaum peb tig mus xyuas rau txhua txhua haiv neeg ces sawv daws yeej muab poj niam saib qis tshaj txiv neej, tsis hais pab pawg neeg twg hlo li. Yeej vim li no tsis hais cov neeg Ixayees cov neeg Ntsus ntawd lossis cov neeg tawv dawb no thaum lawv tsim lawv txoj kev ntseeg Judaism thiab txoj kev ntseeg Christianity no los lawv thiaj muab poj niam tso zoo li ntawd no na. Qhov no yog ib qho qhia tau rau peb meej meej hais tias niag dab Yahweh, niag dab Vajtswv no nws tsis yog ib tug tswv ntuj tswv teb uas tsim lub qab ntuj khoob lug no, tab sis nws yog ib tug dab ntawm cov haiv neeg no uas lawv tsim los rau lawv, es lawv thiaj tsim tus dab no kom raws li lawv txoj kev coj, kom raws li lawv cov culture uas nws yog ib co culture uas yog tribal society ntawd xwb. Dua li ntawd lawm mas phau Bible yeej hais meej meej hais tias niag dab Yahweh no nws endorse los yog hais tias nws txhawb nqa txoj kev ua qhev no. Xws li hais nyob rau hauv phau Livais Kev cai tshooj 25 nqe 44 txog 46 mas nws hais tias, nej cov tub qhe thiab cov ntxhais qhe yuav tsum yog los ntawm cov teb chaws nyob ib cheeb tsam ncig nej ntawd. Los ntawm cov teb chaws no nej muaj cai mus yuav lawv cov neeg los ua tub mab tub qhe. Tsis tas li ntawd nej muaj cai mus yuav cov tib neeg uas nrog nej nyob xuaj qhaum ntawd nrog rau lawv cov tswv cuab ntawm lawv cov xeem uas yug nyob rau nej teb nej chaw, thiab muab lawv coj los siv ib yam li nej tej khoom. Qhov lus Askiv mas lawv hais tias they will become your property no. Property no ces nws zoo ib yam yus tej khoom los tej nyiaj tej txiaj los tej ntawd xwb na. Nej muaj peev xwm muab cob rau nej tej xeeb leej xeeb ntxwv ib yam xws li tej khoom thiab kom lawv ua nej tej xeeb leej xeeb ntxwv ntawd qhev mus tag tiam li. Tiam sis nej yuav tsum tsis txhob caij tsuj nej cov kwv tij neeg Ixayees ntawd ib yam li ntawd. Nyob rau ntawm cov nqe Vaj Lug Kub no mas nws hais tias cov neeg Ixayees ntawd lawv muaj cai mus yuav lwm haiv neeg los ua lawv qhev thiab muab cov neeg lawv yuav los ua lawv qhev ntawd cob rau lawv tej xeeb leej xeeb ntxwv ib yam nkaus li tej khoom, thiab lawv yuav raug ua lawv tej xeeb leej xeeb ntxwv ntawd qhev mus tas tiam, tab sis kom tsis txhob ua li ntawd rau cov kwv tij uas yog cov neeg Ixayees ib yam li lawv no na. Nyob rau hauv phau Exodus los yog tias Khiav Dim tshooj 21 nqe 2 mas nws hais ntxiv hais tias, yog nej yuav ib tug neeg Hibru uas yog ib tug neeg Ixayees ntawd los ua qhev mas nws ua hauj lwm rau nej rau lub xyoo, tab sis xyoo thib xya nej yuav tsum cia tus neeg ntawd mus, uas yam hais tias tus neeg ntawd tsis tau them dab tsi rau nej rov qab hlo li. Qhov no mas nws hais tias cov neeg Ixayees ntawd yog lawv mus yuav ib tug tub mab tub qhe uas yog neeg Ixayees thiab no ces kom cia nws los ua hauj lwm rau lawv rau lub xyoo, tab sis lub xyoo thib xya mas kom cia tus tub mab tub qhe ntawd mus dawb mus do no na. Nws tseem hais ntxiv nyob rau phau Deuteronomy chapter 15 nqe 12 hais tias, yog hais tias nej cov tib neeg, cov neeg Hibru ntawd txawm yog poj niam lossis txiv neej muag lawv tus kheej rau nej los ua ib tug qhev mas cia lawv ua hauj lwm rau nej rau lub xyoo, thiab lub xyoo thib xya ces yuav tsum cia lawv mus dawb mus do no na. Mas yog peb muab peb qhov Vajluskub xws li phau Livais Kev Cai tshooj 25 nqe 44 txog 46, phau Khiav Dim tshooj 21 nqe 2, thiab phau Deuteronomy tshooj 15 nqe 12 coj los mus sib piv no ces peb pom tau hais tias niag dab Yahweh no nws muaj kev ntxub ntxaug rau lwm pab lwm pawg neeg uas tsis yog cov neeg Yixalayees ntawd. Yeej vim hais tias yog cov neeg Yixalayees no ces nws hais rau lawv kom lawv muab cov tub mab tub qhe ntawd ua hauj lwm rau lawv rau lub xyoo xwb, tab sis lub xyoo tib xya yuav tsum tso lawv mus dawb mus do. Tiam sis yog lwm pab lwm pawg neeg, yog neeg lwm lub teb chaws no ces yuav tsum muab lawv ua qhev tas tiam thiab muab lawv cob rau lawv cov xeeb leej xeeb ntxwv kom lawv ua lawv cov xeeb leej xeeb ntxwv ntawd qhev mus tas tiam no na. Ces tej no peb twb paub tias nws tsis yog ib qho cuaj pluag sib luaj yim pluag sib nte rau noob neej lawm no na. Yog koj pab koj pawg koj cov neeg no ces koj yuav kom cia ua qhev rau xyoo xwb, xyoo tib xya yuav tsum muab tso mus. Tab sis yog lwm pab lwm pawg yog lwm haiv neeg no ces koj yuav kom luag ua qhev mus tas tiam, koj tseem kom muab cob rau koj tej xeeb leej xeeb ntxwv ua qhev mus tas tiam, ib yam nkaus li tej niag khoom uas koj cia li muab lawv pass on rau koj cov xeeb leej xeeb ntxwv ntawd xwb no na. Qhov no yog ib txoj kev ntxub ntxaug neeg loj tshaj plaws uas koj tsuas nyiam koj haiv neeg xwb, luag lwm haiv neeg no ces koj ntxub luag tuag nthi, koj muab luag ua qhev tuag nthi no. Mas tus cwj pwm no yog ib tug cwj pwm lim hiam ntais ntuj tshaj plaws ntawm cov neeg Yixalayees no na. Yeej vim li no lawv tus dab Yahweh ntawm lawv thiaj yog ib tug lim hiam ntais ntuj ib yam nkaus li ntawd. Vim yog lawv yog ib cov neeg lim hiam ntais ntuj tshub muaj tsim txom neeg, ntxub lwm pab lwm pawg neeg, ntxub lwm haiv neeg ces tha ma das lawv yuav tsum tsim lawv tus dab kom ntxub lwm haiv neeg ib yam nkaus li ntawd no na. Qhov no twb qhia tau peb kiag hais tias tus dab Yahweh no nws tsis yog ib tug dab uas yog tus tswv ntuj tswv teb rau lub niag qab ntuj khoob lug no, tab sis nws yog ib tug dab ntawm cov neeg Yixalayees, yog ib tug dab tim tswv haiv ntawm lawv xwb. Ces yog li no nws thiaj lim hiam thiab phem thiab nkhaus zoo tib yam nkaus li cov neeg ntawd no na. Tej no nws tsis yog ib tug cwj pwm ntawm tus Vajtswv tus God uas nws tsim lub qab ntuj khoob lug no thiab txhua tsav txhua yam, tab sis nws yog ib tug cwj pwm ntawm tej neeg uas lawv tsim God, lawv tsim tus dab Vajtswv tus dab Yahweh no kom nws zoo xws li lawv xwb no. Cov no yog ib co tribal god, yog ib co culture. Vim li no tus dab no thiaj yog ib tug dab uas yog tus tribal god, tus tim tswv haiv ntawm cov neeg Yixalayees no xwb, uas nws thiaj li los mus zoo li lawv cov tribal culture, cov tribal society ntawm lawv tus kheej ntawd xwb no. Nyob rau hauv tsoom tsawg phau Bible uas yog phau Colossians chapter 3 nqe 22 nws hais tias, tub mab tub qhe, nej yuav tsum mloog nej cov tswv ntiaj teb hais rau txhua tsav txhua yam, thiab ua raws li lawv hais, tsis yog thaum lawv cov qhov muag ntsia ntsoov nej xwb kom ua raws li lawv siab nyiam, tiam sis nej yuav tsum ua kom ncaj ncees dawb paug hauv nej lub siab tuaj ib yam nkaus li nej ua rau tus Tswv no. Qhov no yog lawv tus xib fwb Phaulouj los yog tias tus xib fwb Pov Lauj los mus cob qhia tej tub mab tub qhe kom lawv yuav tsum mloog lus los mus txhawb nqa txoj kev ua qhev no na. Yeej vim tej no tom qab no cov neeg tawv dawb thiaj siv phau Bible no ua ntu zus los mus cam hais tias lawv no muaj txoj cai mus muab lwm haiv neeg lwm pab lwm pawg neeg coj los ua lawv qhev no. Ces nej thiaj pom nyob Amelikas teb no thaum ub lawv mus txhom cov ceg dub nyob Africa, txhom li txhom tsiaj tuaj ua qhev nyob rau teb chaws no no na. Tsis tas li ntawd nej thiaj pom cov neeg tawv dawb no tawg mus rau sab Asia thiab ntau ntau qhov chaw ntawd mus yuam luag lwm pab lwm pawg neeg lwm haiv neeg no ua lawv qhev them se rau lawv no na. Mas tej no yog ib co tswv yim ntawm neeg uas ib pab pawg neeg ib haiv neeg no nws mus tsim ib tug tribal god los mus txhawb nqa nws pab nws pawg ntawd los mus caij tsuj lwm pab lwm pawg neeg xwb. Tus Vajtswv no, tus Yahweh no, tsis yog ib tug tswv ntuj tswv teb uas tsim lub qab ntuj khwb thiab tsim txhua tsav txhua yam nyob rau lub qab ntuj no. Yog nws yog ib tug tswv zoo li ntawd nws yuav tsis los mus tso cai rau sawv daws ua tej yam zoo li no. Es yog tus dab Vajtswv, dab Yahweh, dab God no nws twb muaj peev xwm hais tias nej yuav tsum tsis txhob noj nqaij npuas, nej yuav tsum tsis txhob noj cws noj khauj khaum, nej yuav tsum tsis txhob mus tua neeg npog nroj ntsuab, nej yuav tsis txhob mus deev luag poj luag sev no ua cas nws ho tsis muaj peev xwm tias nej yuav tsum tsis txhob mus muab lwm tus neeg los ua nej qhev na no. Qhov nws tsis hais li ntawd ces twb yeej vim yog tsis yog tus dab no tsim cov neeg no, tab sis yog cov neeg no tsim tus dab no los sawv cev rau ntawm lawv, ces lawv tseem yuav toob kas lwm haiv neeg los ua lawv qhev ces lawv thiaj tsis muab lawv tus dab los hais cov lus li ntawd no na. Mas yog li ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, yog hais tias peb muab peb qhov cwj pwm ntawm tus dab Yahweh, tus dab Vajtswv, tus God no coj los mus saib ces peb pom tau hais tias qhov uas nws los mus cob qhia kev ntxub ntxaug, kev cai pab cai pawg, kev los mus rhuav tshem luag lwm haiv neeg lwm pab lwm pawg neeg tej kab lig kev cai, thiab los mus cob qhia kom muab lwm pab lwm pawg neeg ntawd tua kom tuag tua noob tag nrho hauv no tib si ces nws tsuas yog dhau los ib qho cwj pwm ntawm noob neej ua ntu zus los uas neeg nyob rau ntiaj teb no thiaj muaj cov cwj pwm ua li no ua ntu zus los txog niaj hnub nim no. Es tej kev ntxub ntxaug, kev cai pab cai pawg, kev tawm tsam ib haiv neeg tauj ib haiv neeg no thiaj muaj ua ntu zus los. Tsis tas li ntawd tej kev ntxub ntxaug, kev cai pab cai pawg nyob rau hauv tshawj no mas nws tseem muaj ua ntu zus los txog niaj hnub nim no peb pom qub qees lawm. Mas twb tsis yog peb pom nyob rau hauv tshawj xwb tab sis peb tseem pom kiag nyob rau ntawm peb cov kwv tij Hmoob uas mus ntseeg rau txoj kev ntseeg no ces coj kiag tus cwj pwm no coj los siv rau peb Hmoob ces peb Hmoob thiaj muaj kev ntxub ntxaug, kev cai pab cai pawg los mus cai niam cai txiv, cai kwv cai tij, cai neej cai tsav, los mus txob thuam hais tias, o, Hmoob tus dab mas yog ib tug dab phem, ho lawv tus dab Vajtswv dab Yahweh no yog ib tug dab zoo no tuaj na. Tej tswv yim no yog tej tswv yim uas ib txheej ua rau ib txheej, ib tis ua rau ib tis los tau 2000 lub xyoo no, tab sis peb tseem mus qhuas qab qhuas tsau hais tias, ub, cov no yog ib co tswv yim uas muaj tseeb ntag, uas zoo kawg nkaus rau tib neeg ntag, yog ib txoj kev yuav coj tau sawv daws mus rau txoj kev vam meej ntag no tuaj thiab no. Dua li ntawd lawm lub tswv yim uas saib poj niam qis tshaj txiv neej, saib poj niam li cov second class citizen ntawd nws thiaj tseem muaj ua ntu zus los txog niaj hnub no rau txhua txhua haiv neeg nyob rau lub ntiaj teb no. Txawm yog cov neeg nyob rau cov teb chaws vam meej kawg nkaus xws li lub teb chaws Amelikas no los poj niam nyuam qhuav muaj cai los pov npav thaum 1920 ntawd los xwb. Ua ntej ntawd ces poj niam qhov hauj lwm ces yog tu me tub me nyuam thiab thev kev hauj lwm hauv vaj hauv tsev xwb no na. Tsis tas li ntawd hais txog ntawm txoj kev ua qhev no mas nws yeej muaj ua ntu zus los txog ntua rau thaum xyoo 1500 ntawd mus txog li 1867 ntawd, muaj txog li 13 lab cov neeg dub nyob rau sab Africa no kuj tseem tau raug qhuab yuam thiab nyiag mus ua qhev, mus raug kev tshub muj tsim txom thiab ncaim ntawm lawv tej niam tej txiv, tej kwv tej tij los mus rau lawv tej vaj tej tse, tej teb tej chaw, tej kab lig kev cai ntawd mus na. Dua li ntawd lawm kev ua qhev nyob Amelikas teb no muaj los txog ntua rau thaum lub 12 hlis ntuj vas thib 6 1865 ntawd, uas yog thaum hauv tej nom tej tswv los mus tawm txoj niam cai uas yog the 13th Amendment ntawd, uas yog ua ntej lub teb chaws no yuav tso tseg txoj kev ua qhev no mas tseem muaj ib kob tsov rog sib ntaus sib tua, cov qaum teb tsis pub ua qhev, cov qab teb yuav kom cia ua qhev, ua rau muaj neeg tuag lawm ntau txhiab leej sawv daws thiaj tso tseg txoj kev ua qhev no tau na. Yeej vim tej no kuv thiaj hais rau nej tias ib tug tswv uas nws los mus txhawb nqa kev ntxub ntxaug, txhawb nqa kev cais pab cais pawg, txhawb nqa kev ua tsov ua rog, los mus txwv kom ib pab neeg no muab lwm pab lwm pawg neeg tua kom tuag tu noob, los mus cob qhia kom muab tej poj niam me nyuam nrog rau tej laus uas tsis muaj thuv tsis muaj txim dab tsi nrog rau tej tsiaj tej txhu ntawd loj xov tua pov tseg kom tag nrho, los saib poj niam tsis sib txig sib luag li txiv neej uas tsis muaj cuaj pluas sib luag yim pluas sib ntes rau sawv daws ntawd, thiab tseem muaj kev txhawb nqa txoj kev ua qhev kom noob neej no ib tug muaj cai mus muab lwm leej lwm tus ua qhev ua ntu zus los no. Tus no nws tsis yog ib tug tswv uas yog tswv ntuj tswv teb uas yog tus tswv ntawm lub qab ntuj khooj lug no, tab sis nws yog ib tug tribal god, ib tug tswv ntawm caj ntawm ces ntawm ib haiv neeg nkaus xwb. Mas cov cwj pwm no nws reflect los yog tias nws mus raws li noob neej tib neeg tus cwj pwm xwb na. Ib tug tswv uas yog tus tswv tsim lub qab ntuj khoob lug thiab tsim ib puas tsav yam nyob lub qab ntuj khoob lug no, nws yuav tsis coj tus cwj pwm zoo li no. Yeej vim li no kuv thiaj hais rau nej tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus dab Yahweh no, nws tsis yog ib txoj kev ntseeg uas muaj tseeb, tab sis nws yog ib txoj kev ntseeg uas luag muab coj los mus haub coj los ntxias los dag sawv daws xwb. Vim peb tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no yeej muaj tus cwj pwm lim hiam uas xav mus tshub mus tsim txom thiab mus haub mus ntxias mus dag lwm leej lwm tus neeg los nyob qab tswj hwm ntawm peb, es los cia rau peb ua liaj saum lawv cov nrab qaum nkaus xwb no na. Mas yog li ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, peb yuav tshais ib kauj ruam rau tom ntej, peb yuav tau tig mus ntsia ib kauj ruam rau tom qab, kom peb paub thiab to taub kom meej tias peb txoj kev uas peb yuav mus rau tom hauv ntej ntawd nws zoo li cas tiag tiag. Muaj ntau ntau zaus mas peb raug qhov teeb meem hais tias peb pheej xav tias cov nyom mas ntsuab tshaj nyob rau sab tid no, tab sis thaum peb mus txog sab tid cov nyom tid tseem tuag tshaj, tseem qhuav tshaj cov nyob rau sab peb nyob sab tid no thiab no. Yog li no kuv muab daim video tham coj los tso tseg li no xwb es kuv cia siab tias cov lus no yuav txhawb tau nej txoj kev to taub txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus. Tsis tas li ntawd yuav rua tau nej ob lub qhov muag kom nej pom tias txoj kev ntseeg no nws zoo li cas, es nej thiaj to taub thiab thiaj paub tias qhov nej mus ntseeg rau txoj kev ntseeg no es nej rov qab los mus cais niam cais txiv cais tub cais kiv, rov qab los mus muab nej txoj kev ntseeg thuam tias yog ib txoj kev ntseeg ua dab qhev noj dab qub, es rov los mus tsim ib co social problem, ib co teeb meem rau saum txoj kev ua neej ntawm nej cov neeg ntawd, qhov ntawd yog ib txoj kev yuam kev loj tshaj plaws no. Yog li ntawd nyob zoo nej txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj es kuv mam ntsib nej rau lwm daim video. Ua tsaug ntau.